Hola, buenas noches, ¿cómo están? Bienvenidos una vez más al show de K9. En esta ocasión vamos a entrar al confesionario. Y antes... casi se me olvidó hablar con él. Las veces que sean necesarias, culero. Vamos a sentarnos entonces. Hey, what's up with those sheep that attacked me? Ah, yes. There are many sheep like that now. They've lost their sanity. If you lose your mind, all you have left to lose is your life. They don't exist in the real world anymore. Are you serious? This is the 9th question. Would you be worried or jealous if your significant other had good friends of the opposite sex? ¿Estarías preocupado o celoso si tu pareja tuviera un buen amigo que que se ve bien? La verdad a mí no me importaría, pero no sé si cuál sea la del karma bueno. Yo creo que es esta, espero que sí. ¿Por qué es carajo? O sea, oh, por Dios. Interesting. Oh, yes. You're in the middle of the clock tower stage. From the next section on, your trials will get longer and longer. But you're running out of time. Then hurry the hell up. I'll get out of here before the night is over. Very well. I'll take you to the next level. O sea, porque esa fue una respuesta mala. No estaría celoso. O no, o sea, carajo. Se supone que es mejor no estar celoso, ¿no? Me lleva a la verga. Hay veces que no entiendo este juego. O sea que ya llegué al punto en el que tengo que contestar el contrario de lo que pienso. ¡Wow! ¿A tantas personas les daría celos? ¿En serio? Pues no tienen confianza en su pareja, supongo. Pero... oh, me lleva a la verga con esto. No puede ser. Ok, nos falta todavía un piso más antes de llegar con el jefe. Ya pueden ver el mapa de ahí. Ya estamos muy cerca de la catedral. Ahí está a la vista. Está muy oscura, pero ahí está. Esa es nuestra meta final. Y como dijo aquella voz misteriosa, los niveles se van a hacer más largos todavía. Ok, hora de empezar. ¿Por qué dijo eso? ¡Ay! ¡Oh, por Dios! Arañas. Bueno, hormigas más bien. Sí, nos habían mencionado que las hormigas son como que las mensajeras de las brujas. Entonces, pues tiene sentido. Pero esto es más feo que las... se me hacen más horribles que las... ovejas. Y son más molestos, déjenme decirles. A ver, ¿sabes qué? Sácate a la verga, ya. Que así no puedo proseguir, carajo. Y ya perdí el bonificador. Dios mío. Pero bueno, no importa. Ya puedo ver el checkpoint. Oh, no, recuerdo este nivel. Este nivel es una perra. Déjame ver si puedo... no, eso no era lo que yo quería hacer. Eso era lo que quería hacer. Y me salió mal. Ok. Sí, no puedo llegar allá. Pero es que tampoco puedo mover el bloque. No puedo mover ninguno de estos bloques. A menos que necesite quitar para que caiga. O puedo hacer simplemente esto y bajar al checkpoint. Así de fácil. Y digo fácil y no. Ok, no, sí, ya, aquí está. Ok. Ahí hay uno de esos sprites que te hacen subir 2 bloques a la vez. Creo que de hecho voy a empezar a ocupar de estos. No, a ver, ¿cómo voy a hacer esto? Aquí ya no me va a importar. Ya llegamos al punto en el que ya no me va a importar el bonificador, porque ya se van a poner ultra perros. Y sí necesito pensar cómo hacer las cosas. A ver. ¿Será que necesito tumbar este bloque de acá? No se cae. Y ya no voy a poder subir de aquí. Vamos a tumbar esto. ¡No! ¡Oh! Fuck. No me salió como yo quería esto. Bueno, 65 vidas, Dios mío. No, desde checkpoint. Ok. Mira, sí se quedan los bloques como los acomodo, excelente. Pero a ver, estoy confundido con esta parte. Ok, hasta este punto está bien porque ocupo el sprite. Pero 2 bloques. Necesito estar a 2 bloques para poder subir. Ok, creo que ahí me dio esa pista de que necesito poner 2 bloques para subir. Más necesito acomodarlos bien. Aquí el problema, necesito que... Ese era mi problema, cómo iba a mover los bloques, pero...
De hecho sí, sigo teniendo ese problema. ¿Cómo voy a mover este bloque? Ajá. A ver. Algo estoy... Oh, espera. Creo que ya estoy por lograr esto. No. No, creo que no. No sé ni qué estoy haciendo. Estoy moviendo los bloques de una manera en la que ya no sé ni qué estoy haciendo. A ver. Obviamente es que necesito que ese bloque se quede arriba. Pero no hay una manera de hacer esto. A menos que use el sprite desde allá abajo. Pero... no. A ver. ¡Fuck! Estoy confundido. A ver. ¡Oh! Se está acabando la torre. Ok, voy a hacer eso. Chingue su madre. Vamos a hacerlo. Vamos a mover este bloque. Y ahí está. Ok, excelente. Solo espero no haber desperdiciado un buen ítem. Creo que no lo hice. Oh, fuck. Espera, no. Deja de moverte. Ya está. Aquí, excelente. Y se me acabó el ítem. Ok. Y estoy creo que en la misma situación, si no es que peor que en la que estaba ahorita. A ver, necesito primero que nada... a ver, este bloque. Este bloque necesito sacarlo para poder empujarlo más para acá. Y eso no era lo que... ¡oh! Ok, eso sirvió más de lo que esperaba, la verdad. Necesito moverme para acá. Mover este bloque y hacer exactamente lo mismo que hice ahorita. Empujar este para acá. Y ya chingué. Ok, excelente. A ver, y no, todavía no estoy ni cerca. Todavía no empiezan a sonar las campanas. No las puedo escuchar de todas maneras, pero no, o sea, ahí se puede ver en el mapa cuánto te falta. Y aquí necesito apurarme porque están estas trampas de... ¡oh! Me lleva la verga. Ok, no, necesito colgarme para agarrar este libro y quitarme las hormigas. No, las hormigas definitivamente son más perras de quitar... ¡oh! Pensé que se había desintegrado, pero no. No es como los RPGs que nos ponían. Y aquí necesito ese ítem. Aquí ya vamos a empezar a usar ítems. Digo, ya... yo creo que ya les quedó muy claro porque ya empecé a usar ítems. Pero sí, ya llegamos en ese punto del juego en el que ya necesitas usar ítems, si no, no puedes proseguir. Y aquí ya me la hice mucho más fácil de subir. Y esto... oh, por Dios, esto se ve complicado. A ver, necesito... obviamente necesito hacer una escalera. Oh, fuck, espero no haberme... ahí creo que ya me jodí. Creo que sí. No, espera, creo que todavía puedo salvar esto. Creo, espero. A ver, no, creo que sí puedo hacer esto. Solo necesito mover este bloque para acá. Aquí mero, y ya chingué. ¡Excelente! Oh, no batallé tanto. Bueno, ok, sí batallé, pero no batallé tanto como pensé que iba a batallar. O sea, eso es bueno. Ok. Digo, creo que es lo menos que puedo hacer después de haber jugado ya este juego por tantas veces. Pero miren, nos tomó un buen rato hacer este nivel. Definitivamente ya se están poniendo mucho más perros. Pero, o sea, ya vamos a más de la mitad del juego. Yo creo que eso ya es como que era de esperarse. O sea, niveles más difíciles. Y nos tardamos bastante en tener un nivel así de complicado. Supongo que o me los echó muy fácil, muy rápido. O o ya subió el... ¡oh! Una nueva cabra. Tú también traes una chaqueta, pero no tienes peinado raro. Tienes un peinado así como que... muy aplastado. Y traes un cigarro. ¿A quién nos recordarás de nuestros amigos que hace eso? Vamos a hablar con él. Ok, a ver. Estás con una chica, no pero aunque eso es interesante porque ya habíamos escuchado que perdón, que no solo los que engañan terminan aquí. Pero entonces, ¿por qué entonces todos los hombres están terminando aquí? ¿Qué está pasando? Eso está muy interesante. Aquí está de nuevo esta cabra nueva. ¿Y cómo es que no te habíamos... o sea, otra cosa, ¿cómo es que estas dos cabras terminaron en este piso apenas? O sea, ya habían estado subiendo, pero no habían tenido pesadillas. No habían mencionado nada de las pesadillas. O sea, algo extraño está pasando aquí. No, porque son personas que no están engañando. ¡Ey! Es de la oveja con la corbata. No lo habíamos visto en un buen tiempo. Sorry. Yeah, I understand. I'm chased around by weird monsters. Well, go. There's another big one waiting to greet you tonight.
Me lleva a la verga, o sea, te pusiste muy... Al principio eras de que muy amable y lo que sea, y ahora ya estás súper encabronado, pero aquí hay un detalle que tengan en cuenta. No hemos conocido a ninguna cabra que tenga... Bueno, oveja, lo que sea. Ustedes saben a qué animal me refiero. No hemos escuchado ninguna... no hemos conocido ninguna persona con una corbata así. Eso es muy interesante. Alguien debe estar cerca de nosotros, que no hemos visto, que también trae una corbata. A ver, ya se separaron, ¿qué pedo? O sea, tan unidos que estaban. I can feel it. I can tell. I'm tired. Tired of this life of running. Hey. Oh, there's hands. Oh, it's so cold. So cold. She never let me wear clothes. Instead of dragging myself through hell. Maybe it's better just to die here. No pienses así. Por favor, dime que esa fue la respuesta correcta. Fuck, you don't know anything. I'm a bad man. I hurt women, my boss, everyone. I just want a normal life. See? You want to live. I'll climb. Like there's no tomorrow. If we both survive, we meet again. Ok, eso es bueno. No te rindas en la vida. Es difícil para todos, de alguna manera u otra. Y por lo que veo es que todos se separan en el piso antes del jefe. No sé por qué, pero bueno, supongo que porque todos están como que así, pues les entra el miedo, ¿no? Porque pues es un horror lo que van a ver. Vamos a platicar ahora con Morgan. It's coming. Maybe I'm at the end of my road. Big one. Yeah. For me, it appears as my wife, Sophie. I as good as killed her anyway. She has every right to be angry. If she's the one who kills me, then I don't mind. So you're just giving up? It's impossible for me to go on. I should have died when she did. My death is long overdue. Bye. You better survive, you hear? No matter how many other people you gotta push off. But No te rindas. No. What the fuck, no recordaba eso. No, te tengo que ver mañana vivo, cabrón, ¿escuchaste? Bueno, no me puedes escuchar, eres un videojuego, pero... Oh, what the fuck, no quiero que el policía se muera. Ahora vamos a hablar con Justin y con Daniel. This guy's come up with several techniques. It proves what kind of man he is. They're not new, but they're all logical and useful. That's the mind of a leader. I guess my business experience is paying off. It really does feel good to help out others. Todos están creciendo por lo que hemos visto. Todos han estado mejorando de cierta manera. A ver, lo único malo es que pues no se acuerdan de esto. Entonces ese progreso que están teniendo en su persona pues no importa en la vida real. Hablando de la vida real, nos habían mencionado que las ovejas que estaban perdiendo su... que estaban perdiendo su mente, que ya se habían vuelto locos, ya no existen en el mundo real. O sea, ¿qué tan creepy es eso? No mames. Do you feel it? It will be coming soon. For me, it's myself. It's me in doll form, with holes for my eyes, ears, nose, mouth, and it doesn't even chase me. It's a version of me who doesn't do anything, who can't do anything. I would rather fall into oblivion than have to see that. oh, come on. Anyway, let's try and come up with some techniques. Why don't we exchange some information? Mira, interesante. ¿Se acuerdan al principio del juego cuando este cabrón no quería moverse, quería sobornarnos para ayudarlo y todo eso, y estaba súper encabronado? Y ahora es como que, hey, ¿qué tal si compartimos información para seguir? Eso está bien, cabrón, por eso me encanta este juego y no puedo dejar de decirlo. Sure. Here's something that I came up with. Allow me to explain Inazuma. What the fuck. Y hey, disculpen que me callé, es que me sacó mucho de onda el nombre. Y aparte, disculpen si escuchan las ventanas, pero aparentemente está haciendo aire. No sé, tengo todo cerrado y a pesar de que es un chingamadral de calor. Pero pues no quiero que salga todo el ruido. Si de por sí ya cómo sale cómo hablo yo de fuerte. Entonces, Hey, no mames. this is related to your technique. This is a variation. A ver, una variación de Inazuma. ¿Cuál era Inazuma? Volverle a hacer la escalera, pero sí, eso no es nuevo. Aunque bueno, Justin ya nos había dicho eso. A ver, sí, no, es una... ¡Oh! Stepping stone. Esta es otra manera de hacer una escalera. Oh, interesante. De hecho, sí, esa la vamos a usar más adelante. You're quite something. Yes, what an elegant move. Ok, bueno, ya los ayudamos. Ya hablamos con todas las ovejas importantes.
Es hora de subir. Por cierto, la oveja que te vende cosas va a seguir subiendo. Podrías aprovechar, comprar ítems ahorita, pero la verdad como no sé qué vamos a ocupar y como a veces te ponen los ítems que ocupas en la torre, entonces sí, yo por eso no suelo gastar mis monedas. Ya hablamos... No hemos hablado contigo. De hecho, ahora que lo mencionas, sí es cierto, no sabemos su nombre. Y estamos de que ya más de la mitad de la torre. Vamos a molestarlo. Sit down. Ok, vamos a sentarnos entonces. Quite persistent. Your climbing skills are remarkable. Care what little speech you have. Hurry up. This is the 10th question. What do you do when you receive a phone call from someone you don't like? Una llamada de alguien que no me cae bien. Yo sí hago eso de mandarlos a chingar a su madre. Aunque bueno, para ser sincero, yo no tengo el teléfono de gente que me caiga mal, entonces sí, pero a ver, yo voy a contestar que... Ok, que la contesto. Excelente, ok, ya, sí. Esa es la respuesta. Very well. I've noted it. Hurry up before I start getting nervous for no reason. Nervous, huh? I expect that you will be attacked by something. Oh, y no sé si recordarán el pequeño preview que tuvimos en el baño, pero estaba ultra creepy. Entonces, y bueno, los jefes siempre están ultra creepy en este juego, pero esto se va a poner más creepy que de por sí. ¡Wow! Muchas personas sí los mandan a chingar a su madre, que bueno, creo que es lo normal, ¿no? Me encanta la transición del mapa, porque está increíble cómo alcanzas a ver todo lo que te falta. Ya se ve ahí la catedral cada vez más y más. Estamos muy cerca de terminar este juego. Ok, piso final de la torre del reloj. Ok, la última área. Vamos a ver ahí va el jefe. Just climb this thing and get it over with. There is no way. ¡Wow! Ok. Es el niño con una motosierra. O sea, de por sí el niño ya estaba ultra creepy. Ahora le dieron una motosierra para hacerlo más creepy todavía. Y lleno de sangre, o sea, de verdad que se maman con las cosas que pusieron en este juego como jefes finales. Como jefes, o sea, jefe final. ¿Qué pedo? No estamos todavía en ese punto. Pero sí, no, los jefes se la mamaron. Mis respetos para Atlus. O sea, siempre hace cosas así. Una lástima que no han sacado una especie de secuela o algo por el estilo de Catherine. Pero también, o sea, no tendría sentido una secuela. Bueno, no, como lo ven, o sea, hay finales múltiples. De hecho, o sea, de hecho no, les estaría spoileando el final y eso no lo quiero hacer, pero solo voy a decir que como termine este juego, una secuela no tendría absolutamente nada de sentido. Quizás, no sé, o sea, vaya, este mismo gameplay, pero digo, hay muchas personas que tuvieron esta pesadilla. Quizás en otro tiempo, alguien que esté teniendo esta pesadilla, o sea, que sea con otro, ¿cómo se llama? Otro protagonista. No, güey, partió la torre y está aventando, no sé qué carajo sea eso. Oh, nos está aventando mierda para pegarnos. Oh, no, este es el nivel donde salen las motosierras. Ingas a tu madre. Yo creo que no debo decirles, pero porque es obvio que esas cosas te van a matar. Entonces sí, obviamente esquívenlas. Esquiven todo lo que les aviente el jefe. ¿Dónde está la torre? No puedo subir. Ok, gracias, pero necesito más torre. O sea, y eso es parte del reto. No es un error del juego ni nada. O sea, así es como va a seguir. ¿Dónde está el checkpoint? Oh, ya lo pasé. O no hay checkpoint en este nivel. No mames. No, debe haber checkpoint. Pero no he visto uno. Al menos creo no haber visto uno. Estoy tan concentrado en esto que no sé. A veces así me pasa. Oh, no. Ya vamos a empezar con esto. Estas pinches motosierras. Ahora necesito apurarme. Y salto. Yes. Oh, no. Uy, güey. Eso estuvo cardíaco. Ay, oh, esto, otro de estos bloques. Excelente. Vamos a ver si me avienta un... esto no me sirve. Bueno, sí, pero no. A ver. ¡No! ¡Uy, cuidado! ¡Uy, uy, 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 güey! Estuvo cardíaco.
A ver si se cae. No. A ver, necesito... A ver, cállate a la verga. Gracias. Y aquí sí puedo empezar a subir todavía. Oh, güey, ya está bien cerca el pinche bebé. Pero chequen cómo el bebé como tal no lo hemos visto en toda la torre, porque ha estado hasta abajo. Y con Catherine, que fue la que les dije que bueno, no Catherine, la novia de la perdición, o como chingado se llame. O sea, ella estaba siempre atrás de nosotros y siempre nos mataba. O sea, depende mucho de qué jefe tengas enfrente. Pero sí, siempre están muy, muy cabrones. Aquí sí voy a ocupar uno de estos pinches bloques. A ver, solo espero no tronarlo antes de tiempo. Creo que sí lo voy a hacer, me lleva a la verga. Ya lo tumbé, chinga tu madre. Bueno, puedo usar no importa. El bebé ya está muy cerca. Oh, Dios, ya va saliendo. No, perdón, no, ya usé una vez ese chiste, fue muy malo. A ver, sí, ya estoy muy cerca. Ya puedo ver en el mapa que estamos cerca de terminar de subir, pero no. Oh, ok, ya se ve en la puerta. Oh, por Dios, ya estamos muy, muy cerca. Creo que voy a ganar un trofeo de oro en este nivel. Quizás no debería dármelas de muy chingón. No, sí, ya, terminé. Ya nada me puede matar aquí. No mames. ¡Woohoo! ¡Terminamos! En perfect, no mames. Creo que es la primera vez que logro hacer eso. Okay. I just opened this. A victory. Oh shit. Did I do it? Oh yeah, I did it! The night is mine! Woohoo! Wow, eso estuvo ultra creepy. O sea, ¿vieron que le salían motosierras del ojo? No mames, esa pinche madre estaba ultra creepy. Y todavía nos quedan 2 pesadillas más. Entonces, no se pueden imaginar lo que sigue. Trofeo de plata, nice. Pero me hubiera gustado tener, bueno, olvidé que este es el trofeo que te dan de que por el total. O sea, no hay trofeo como tal del último piso. Entonces sí, a lo mejor y sí me hubiera ganado un trofeo de oro con eso, pero quién sabe. Bueno, ya es hora de despertar y ver qué nos depara ahora. Y ahí van los... ¡Oh! Eso no está bien. Y, ¡oh! Y... espera, tú habías dicho que no ibas a venir. ¡Oh, demonios! ¿Miren nada más? ¡Qué puto asco! Y con lo que yo odio las hormigas. ¡Iu! ¡Qué asco! ¡No manches! What are you doing here anyway? I mean, the ants, what are they doing here? Stupid ants. They're after this. What is it? Cake? Well, who did you get this from? How did ants get here so damn quick? It's the cake Catherine brought me a while ago. Oh, I've got a real sweet tooth is all. Wait, really? So do I. So, when did you get here? What, like you forgot? You said that you were feeling better, so I hurried right over. Huh? When did I tell you that? I guess my memory's a little fuzzy. Aw, you always say that. Relax, you worry too much. Trust me, you are just fine, baby. Well, gee, thanks. Oh yeah. I don't have time today. No! What is it this time? It's that horror movie I told you about. This is the last week they're gonna be showing it in theaters, remember? What movie? I don't know what I'm gonna do if I miss it. Yeah, okay. Can we wait till tomorrow? I've kinda got some stuff to take care of today. Yay! Alright! Hey, this will be our first real
Oh, qué puto asco. I am totally lost here. Ugh. Fuera de contexto, esa escena de Vincent brincando se ve muy mal. Pero bueno, es hora de hablar con Catherine sobre aquel güey, Steve. Ese cabrón que estaba diciendo de que, oh sí, que Catherine es mi novia, no sé qué verga. I gotta ask you something. You know what I'm talking about, right? Huh? Don't you have anything to tell me? Vincent, what in the world are you talking about? Alright, I'm just gonna come out and say it. Wait, Listen what's to going me. on? I heard something the other day. What did you hear? Oh, Something wow. acquaintance of yours. What? Who? Well, do you know a guy named Steve? Steve? Yeah. Hmm. I don't know anyone Ah, uh-oh. Wait, what? Aquí hay un pequeño problema con eso. No? Not even one? named Steve. Like I said, I don't know any Steves. Well, how could you not? I mean, Steve's a pretty common name, right? Lo está pensando. Oh, lo está pensando. Creo que ya reaccionó. I did meet a Steve yesterday. Yesterday? My friend's son was named Steve. I think. Son? How old is he? 2 months maybe? She'd just come back from Ah, hospital. entonces no es el Steve que estamos buscando. Not him. Don't you know any other Steves? Huh? Well, I'm sure I do if I check. You mean you have to check and see if you know anybody named Steve? I guess so. Look, what is this all about? Speak up and tell me. Who's Steve? Some friend of yours? What are you getting at? Oh, el dedo ya está enojada. Mejor ahí déjalo, vato. Steve. Why do you keep asking me that? I told you I don't know. Oh, sorry. Sí, ya, Vincent, por favor, ya no le hagas enojar. What is going on? I get the wrong girl again? I can't think of anyone else. I'm glad to hear Catherine's not cheating, but this is not good. Maybe I should just tell her. No, then she'll think I'm taking some random guy's word over hers. Shit. What can I say to make her believe me? Well, it's a good thing you don't know him. There's this asshole at my work who said he might know you. So, Huh? Are you okay? You've been acting weird lately. You're pale. You say things that don't make any sense. yeah, well, you know what? There's a lot of stuff that doesn't make sense lately. Like the future and everything. I don't get it. What do you mean? You don't get it? Well, What part of our... Oh, dijiste no, dijiste algo incorrecto, Vincent. I mean, I'm worried about work. It's a new job and all. I'm having problems with the clients, so I'm tired. Esto es un poco incómodo de ver. I've been getting strange texts lately. ¿Eh? Strange how? I don't know. They don't make sense. Oh, eso es nuevo y eso es muy raro, ¿eh? Wait, what are they saying? What are the words? You know what? It's not important. Just forget it. Y ahora tú estás diciendo cosas que no tienen sentido. Look, Vincent. You're not... No, para nada.
Come on, I'm keeping anything from you. Well, you've got to go back to work, right? I do too. I should go. Huh? Oh, okay. I'll call you. Por cierto, ¿qué no hay otro pinche restaurante que puedan comer o verse o qué pedo? Siempre van a los mismos exactos lugares. Pero pues bueno, al baño. Yeah, well, I asked around, and nobody knows who you are. You told her? Well, yeah, of course I did. And that's the quickest way to split up, right? Yeah. But what do you mean, nobody knows me? Well, that's exactly why I called. Look, why don't you just tell me something about the girl you called me about? Like, what does she look like? Estaría genial si pudiéramos escuchar esa conversación, pero parece ser que esto no salió bien. Vamos a ver. Sorry, but you got the wrong guy. Oh! I know a girl named Catherine, but it's somebody different. Well, don't you try to fool me. Look, the Catherine I know, she's white. Oh, hey, wow. Okay. ¿Qué coincidencia? It's a different person. I don't blame you for all this, but please, just leave me alone. What's going on? Where's my Catherine? How should I know? But she's all I have now. I'm already divorcing my wife. She came into my life suddenly, and then I just... I'm sorry to hear that. I'm going crazy. It's gonna come for me, and I'm the one going crazy here! Whoa. I won't call you again. So leave me alone, okay? Wait, no, don't hang up. I still have... What the hell was his problem? Pero entonces, ¿hay una tercera Catherine? ¿Qué carajo? Wow, o sea, esta historia se está poniendo cada vez más y más interesante. Y parece ser que no vamos a encontrar la respuesta pronto. O sea, ¿qué chingados está pasando aquí? No mamen, oh por Dios. Y de nuevo en el bar, porque ¿por qué chingados no? Yeah, the Catherine he was talking about was someone else entirely. Jeez. Seriously? Well, lucky for you, this was just some dumbass's mistake. The world's full of troublemakers. It can't be. I mean, she told me about you herself. No, there's no way. He has to be mistaken. You guys better be careful too. Haven't you heard the rumor? That again? They say all the men who died were cheaters, so they were cursed. Just get your ass back to work. Vincent isn't cheating anymore. There's nothing to worry about. The curse, huh? Oh, well, that's great. Now I've got no choice but to accept it. Well, look, when you feel guilty, sometimes you want to be punished. You know what I mean? But this curse stuff is just crazy. It's not rational. Grow up, man. Besides, there are plenty of other ways to die in your sleep. Plus? Well, you know, I've sort of been having funny dreams too. Dreams? Well, to be honest, I've been having odd dreams recently myself. Interesante. I'm saying, I don't remember exactly what they're about, but... Yeah, it's some hard shit. Well, hey, are you serious? It's fine. Don't worry about it. It's all just dreams. Yeah, but are you sure it's fine? Of course it's fine. Wait a second. Come to think of it, he said something. I'm going crazy. It's gonna come for me, and What's going to come for him? Am I missing something important here? Anyway, this is about you, Vincent. What are you gonna do? Huh? Oh, my nightmares were all caused by this trouble. But they forced me to realize something. Which is? I took everything for granted. Up until now. I feel like now... I remember what I've always held dearest to me. Sounds selfish to me. Really? I know.
But I can't betray the person who's been with me all this time, despite who I am. I can't lose her now. Yeah, that's the spirit, Chief. Then maybe you shouldn't be here drinking right now. Well, yeah. I've got something left to do. I need to change my focus. I see. Hey, beer me. Sure, let me get that for you. Yeah, that's right. Let's get to drinking while we're thinking. Your treat. Yeah, right. Ok, entonces parece ser que Vincent ya se puso los pantalones, ya sabe qué pedo, ya sabe qué va a hacer. Eso es bueno, porque la verdad, tantos días con ese problema ya sería como que, vato, no, ya tienes que quitarte eso de encima rápido. De hecho, lo debiste haber hecho desde el primer día, pero le das muchas vueltas al asunto y a veces así pasa. Digo, le sobrepiensas mucho, no te decides, son pedos muy, muy grandes, ¿no? Pero bueno, yo creo que, wow, este episodio ya duró demasiado. En el próximo episodio pues vamos a hablar con toda la gente del bar, nos vamos a poner hasta la madre y vamos a subir otra vez una torre, porque pues de eso se trata el juego, subir torres, ¿no? Bueno, nos estaremos viendo entonces en el próximo episodio, nos vemos, bye.